Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak membawai pian bejalanan ke beberapa jalan yang pendek yang ada di kota Banjarmasin. Maksudnya itu jalan-jalan yang ada di kota Banjarmasin tapi jaraknya tuh pendek banar, tapi ada ngarannya jalannya. Nah, jadi ulun handak membawai pian hari ini melihati jalan itu. Apa haja itu jalannya? Nah, kena setelah sambil bejalan kena ada ulun begana, ulun shoot gambar jalannya ya lo. Nah, ini kita mulai dari Jembatan Pasar Lama. Sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan pian mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berlimpah, dikabulkan segala hajat, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal 'Alamin. Buat pian nang garing, mudahan lakas sehat. Nang sudah sehat, segera bisa beraktivitas kembali seperti biasa. Nah, ini kita di jalan yang pertama yang jar ulun jalan pendek, itu ada di Jalan Jenderal Sudirman, tepatnya yang ada di Siring 0 kilometer. Nah, ini jalannya pendek banar nih, mulai turun Jembatan Pasar Lama lo, belok kiri, pian ada jembatan halusnya sedikit tuh. Nah, situ, mulai situ ada tulisannya Jalan Jenderal Sudirman ya, atau yang di muka Korem nih, nah di higanya tuh ada hotel batung batulis lo. Nah, di higanya tuh ada tulisannya. Nah, jalan ini ke sini aja set. Ini kan ulun buliki dua kali bulik. Nah, ini yang pertama lah, di situ di thumbnailnya ulun tulisi lima jalan pendek yang ada di Banjarmasin. Mungkin di sini lebih dari lima atau kurang dari lima, kayaknya lebih pang ulun ulahkan, soalnya pas banar jalurnya. Nah, jadi ulun ulahkan. Mungkin buhan pian nang tahu nih, urang Banjar, tapi pian rajin pasti bisa kada sadar nih jalannya nih ngarannya jalan apa ya. Nah, ini ulun bawai pian supaya pian tahu ini jalannya ini, ini jalan ini gitu. Nah, karena urang betakun, kula di mana jalan sini ya? Nah, kada tahu jar. Jadi ulun bawai pian dulu ya lo. Lima jalan pendek yang ada di kota Banjarmasin yang wajib pian ketahui. Nah, ini ulun bebulik pas di muka hotel lawan di muka Korem. Nah, ini waktu ini ulun maambil ini jam kurang lebih jam 3 rasanya. Karena kita bulikannya singgah lah di Siring situ, tapi yang di parak Pasar Lamanya tuh nah. Olehnya banyu kan rancak pasang tarus nih kita nih, di pasang rob jar urang tuh ya lo. Jadi bubuhan kita nang di parak pinggir sungai nang begana di mana tuh yang biasa untuk banjir tuh lah. Kalau kawa behati-hati, sandal-sandal tuh bila malam diangkuti karena dalam banar nih beberapa hari berikutnya nih. Jadi handak melihat jua. Nah, ini jalan kedua yang kita lalui yaitu Jalan Keramaian. Nah, Jalan Keramaian ini amun pian tahu handap banar jalannya dari ujung sini nah lah sampai ke ujung situ habis jalannya dah. Handap banar lah. Nah, jadi ini ulun masukakan di kategori jalan pendek yang ada di kota Banjarmasin yang wajib pian ketahui. Amun ada lagi lah yang jalan pendek pada Keramaian nih, padahi ulun, kena ulun datangiakan, insya Allah. Nah, habis jalan sini kita bebelok ke kanan sedikit, belok ke kiri lagi. Nah, itu jalan apa nah? Amun ada nang tahu, tulis di kolom komen. Ini yang sudah kedua lah. Nah, ini kita belok kanan. Belok kanan, habis itu belok kiri. Jalan apakah ini? Iya, bujur banar. Jalan Tarakan. Nah, itu dah. Nah, ini pendek jua dari sini sampai ke ujung lampu merah tuh. Nah, Jalan Tarakan. Handap banar lo, ini nang ketiga. Kalau yang keempat ini termasuk panjang pang sedikit, tapi termasuk ulun anggap handap jua karena di sini seputaran kayak itu aja sekali sampai. Ini pas ada lampu merah kita stop dulu lah. Nah, ini kalau ada lagi yang unik-unik yang ada di Banjarmasin lah, bubuhan pian, tolong ditulis di kolom komen, nyaman ulun mendatangiakan bujuran kah ya. Nah, jadi bubuhan pian nang jauh, nang kada tahu, kawa ulun. Nah, ini jalan apa nih? Nah, Jalan Pulau Laut. Nah, ini Jalan Pulau Laut nih, sini lah masuk sampai yang ke pom bensin yang sebelah kiri nih. Nah, kita nih kena tarus sampai ke pom bensin. Nah, itu Jalan Pulau Laut. Agak panjang pang sedikit ini. Ini sebenarnya mungkin kada termasuk yang pendek banar, tapi ulun buat aja karena masuk jalurnya. Jadi ini kita skip aja, kada yang keempat, tapi ini ulun masukakan di video karena handap jalannya jua. Ini kena nah, habis dari sini kita ke jalan apa nih tadi? Ini Jalan Pulau Laut. Nah, ini kita belok kiri dulu karena hanya turus tuh. Ini ulun menyampaikan bahwasanya Jalan Pulau Laut nih dari ujung situ tadi yang lampu merah sampai ke pom bensin. Nah, ini ada rumah makan yang terkenal. Suah jua kah pian makan di situ? Amun ulun suah pang, cuman kada rancak. Nah, di sini ada kantor urusan apa nih yang biasa sagan kita haji itu, mendaftar haji itu di sini ada di sebelah kiri buhannya lah kalau pian handak mendaftar haji. Nah, di sebelah sini kantornya. Ini nah yang banyak benderanya nah. Ulun kada jelas nih. Nah, apa tuh nah, kena pian skip ya, pian pause aja di situ, jadi pian kawa melihat ya lah. Ini ulun kena beputarnya di pom bensin ulun beputar, kada mengisi bensin, ulun full tarus bensin ini supaya nyaman mengonten, jadi ulun full akan. Nah, ini di parak pom bensin kita beputar di sinilah. Nah, kalau lurus ke sana tuh belok kanan tuh Jalan Musampa. Nah, itu pendek jua, itu kena ulun buat jua. Nah, itu termasuk di jalan-jalan pendek yang ada di Kota Banjarmasin yang ulun ketahui menurut versinya Banjarmasin Channel lah, kayak itu. Kita lanjut habis berputar ya kalau. Nah, kita lanjut babulik di Jalan Pulau Laut. Jadi Jalan Pulau Laut ini sebetulnya kada panjang, cuman kan ulun dua kali bulik handak ke jalan yang sebetulnya itu Jalan Bali. Jalan Bali itu kada mun pendek banar, kada mun panjang banar, cuman termasuk sedang lah. Jadi ulun masukakan jua situ di jalan karena tadi sejalur. Nah, yang bujur-bujur pendek tadi kan Jalan Jenderal Sudirman, Jalan Keramaian, Jalan Tarakan. Nah, itu tiga yang paling pendek. Kalau pian handak menambus-nambus nih, keluarnya karena berjam-jam kalau belok ke kiri. Nah, itu udah ulun ulahkan videonya. Jalan Jafri Jamjam, habis itu Belitung. Nah, itu Pasir Mas tuh ulun sudah ada videonya. Kena ulun andak di link lah. Ulun andak di link, ulun andak di deskripsi linknya, kayak itu maksud ulun han. Tapululait ulun. Nah, ham kadinya tulun. Jangan lupa untuk pian like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar, ampunnya urang Banjar, nang mensubscribe urang Banjar jua. Biar tambah bagus lagi channel ulun. Minta doa, minta doanya biar ulun kawa menukar kamera, biar lebih nyarak lagi gambarnya lah. Nggih. Terima kasih nang sudah mendoakan, amin. Terima kasih sudah nang subscribe. Terima kasih yang hari-hari mau menonton video ulun. Ini kita ke Jalan Bali lah. Nah, Jalan Bali ini sampai di simpang tiga habis. Nah, kita belok ke kiri ke Jalan Batu Piring. Nah, ini Batu Piring handap. Jadi ulun masukakan di nomor 4. Ulun masukakan di nomor 4. Kalau Jalan Bali kada masukakan jalan nang pendek, tapi termasuk jalan pendek. Cuman balum masuk kategori terpendek. Karena ulun melalui jalur sini untuk mendatangi jalan pendek itu tadi, lalu kita buat videonya lah. Nah, ini kita belok kiri. Di belok kiri ini jalannya Jalan Batu Piring ngarannya. Pendek banar. Sampai ke Polsek Banjar Tengah situ nah habis. Pendek banar lo. Nah, jadi ini masuk yang nomor 4 tadi. Ulun ingati lagi yang pertama tadi Jalan Pangeran Sudirman, kedua Keramaian, ketiga Tarakan, keempat Batu Piring. Nah, itu piring ini parak banar jua nah. Jalannya, oh, ini sunyi di sini. Kadada lagi sekolahan Idata bari. Nah, ada kan di sini lah sekolah Idata bari. SMP, SMA Idata. Amun ada berarti bakawanan ulun. Karena kawan ulun banyak situ. Bahari lah, angkatan babila kah. Nah, ini sudah lewat kita nih. Nah, stop habis Jalan Batu Piring ini kita Jalan Meratus pulang. Nah, sampai ke muka Stinas. Sampai ke muka Stinas habis jalannya. Nah, habis itu kita ke jalan yang kelima yang paling pendek, yaitu Jalan Musampa, yang mana jalan itu yang ada taman bermain yang ada kereta apinya tuh nah. Taman edukasi kepolisian. Nah, itu yang terakhir, yang kelima. Ini Jalan Meratus, sini ada lapangan futsal. Suah kah pian main futsal di situ? Amun suah, sama berarti. Ayolah, lanjutakan aja menontonnya sampai kena di Jalan Musampa, ulun langsung lagi bapander. Check it out. Ini kita sudah ada di bundaran itulah. Nah, ini habis itu nih kita masuk jalan AS Musafa. AS Musafa nih adalah jalan nang kalima yang pendek yang ada di kota Banjarmasin menurutnya versi Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar, ampunnya urang Banjar. Nah, di sebelah kanan ini ada taman edukasi polisian lalu lintas gitu nah. Jadi bila pian handak bawa anak pian main kereta api, belajaran di situ hari Sabtu Minggu buka dari pagi sampai jam 7 malam kalau kada salah lah. Tuh ulun ada videonya karena ulun andak di link, ulun andak di link lagi, ulun andak di kolom deskripsi untuk linknya kalau pian handak melihat apa aja ada yang di taman itu. Nah, untuk di akhirnya nih video ulun nih, ulun begana di siring yang anyar diolahakan oleh pemerintah kota Banjarmasin. Kanaungan sagan paman maunjun. Pak wali kota nih baikan banar ha. Nah, ulun katuju banar mun bisi wali kota kaini menyamani lawan warga masyarakat. Nah nih, tuh nah nang bahatap tuh nah buhannya. Jadi nyaman maunjun, kada kapanasan buhannya diulahakan. Mun handak basantai-santai melihat kapal lalu lalang ya lah. Nah, ulun nih pas yang di parak pasar lama tuh nang basubarangan lawan buhan bajualan nasi kuning tuh. Nah, jadi ulun santai di sini sambil menutup video ulun nih lah. Pian jangan stop jua menonton, tonton aja nya, soalnya masih ada beberapa menit lagi videonya. Ulun hanya menampaiakan bahwa banyu pasangnya daras banar, lihat nih jam 3 sore. Nah, mun sampai malam nih pasti dalam banar malam nih. Inggih, ulun mavideo ini hari Selasa nih, hari ini Selasa jam 3. Nah, itulah, jadi sampai sini dulu video ulun. Akhir kata ulun ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.